No, tus nyuj cab deb heev tuaj na, taub hau tuaj na, nyuj nrau zoo heev li na no. Sab tom plam plaws sab tod kwv kiag xwb na. Nyuj tswv Vaj Lis nyob thab hauv na. Nrau kawg kiag na. Saib mas niam tij. Ib yim nyob kiag ntawm qhov daj no kiag na, li ib txhais xwb na. Ncig saib na, ncig saib xyuas cov nyuj sib nraus na, hnub no lawv ua tau ib lub tsev tshiab, lawv caw cov nyuj nyob deb nyob ze ib cheeb tsam no tuaj nrau na. Peb mam ncig saib ntxiv ntej na, tus tswv Vaj Lis tus na. Tus tswv yog tus hnav tsho ntsuab tim no na. Tus tswv yog tus no na. Tus tswv yog tus hnav tsho ntsuab na. No yog Vam Kwm tus na, nyob Muaj Neeb na. Hnub cab tuaj nrau hauv zos ntawd no. Npaj siab saib mam tig rau nej saib seb zoo cas yim cas kub zoo kiag na. Hais txawj kawg kiag nkaus thiab na. Npaj siab saib tus twg nyiam ho sib noog sib noog na. Yim taub hau nyob siab heev na, yuav luag nto plaws saum, yuav luag nto plaws saum taub hau kiag ntawd na. Kiag thiab na. Sib soj qab saib ib pliag seb yuav tso nrau yam na. Yuav los puas tau tso nrau ntau cuam kiag kwv? Tso peb cuam thiab yom. Los, cab tuaj mus nrau tod thiab. Yim nyob li ib nyuag noos xwb na. Nrau lawm na, nrau zoo kawg thiab na. Zaum yeej zaum swb los puav leej muaj tib si. Tus no Paj Txos Lis tus na, los yog kuv txiv tus ntag na. Yuav los ua ntej thaum 30 li 10 tawm hnub tab twb tso nrau ob peb cuam no puav leej yeej thiab na. Paj nrau swb ib zaug xwb, ob peb no puv kiag nkaus li thiab na. Saib na. Txiv yog tus ntoo kaus mom tig tuaj sab no, tig, tus kwv yog tus hnav lub tsho muaj zaum kiag no na. Txiv yog ob tug ntoo kaus mom tus sab nram no tus txiv duav na. Paj Txos Lis nyob Npos Loos ntawd na. Nrau zoo kawg kiag nkaus thiab na. Soj qab siab ib pliag seb mam muab txim seb yuav tso nrau li cas na. No na yog tus tswv cuab hnub no caw sawv daws tuaj cab nyuj tuaj sib nraus ntawd na. Hnov dog dig tias ua tau ib lub tsev me no ces caw sawv daws noj zoo siab rau lub tsev na, caw sawv daws cov kwv tij nyob deb nyob ze tuaj koom tso nrau na. Nyuj nyuam qhuav yuav los tsis ntev no xwb na, khav kawg kiag na. Nrau txawj kawg kiag nkaus thiab na. Npaj siab saib ib pliag seb yuav muab txim nrau twg mam li thaij nej saib na. Nyuj loj kawg kiag nkaus. Mus tsis tau ti tsis tau. Tus no tsis yog nyuj me na, nyuj loj heev li na. Nyuj loj kawg kiag na. No na, Paj Xyooj Muaj Neeb tus na. Tsis tau muab tso nrau ib pliag no mam tso nrau mam thaij nej saib na. Kub ntev kawg kiag nkaus li na. Yim nyob yug luag nto ntawm ib kub thiab na. Nyob qhov tsis tau khi tsis tau thaij nej saib no na. Thwb no tsis yog thwb loj heev thiab, thwb no ces Kub zoo mus no ces tsis hais li ntawd na, ib pliag tso nrau mam thaij nej saib dua na. Tus no puav leej yog ib tug nyuj nyob hauv zos thiab na. Siab loj kawg kiag na, nrau zaum twg twb nrau na. Muaj yeej muaj swb tib si, tab nrau zoo kawg kiag na. Ib pliag no mam thaij dua qhov nrau nej saib na. Cov me nyuj nyob hauv zos na, me nyuj mos xwb na, nyuam qhuav cab los tu xwb na. Tus me nyuj tu pob ntseg na, nrau txawj kawg kiag na. Cov loj tshaj nws li ob peb npaug nws puav leej xam maj muab kwv tib si na tus no. Kuj soob zog xwb tab sis thwb no tsis yog tias soob zog na, thwb no thwb me quav kawg li na. Tab sis nrau lub zog lub tswv yim tsis me kiag na. Loj tshaj nws ob npaug peb npaug los nws puav leej ev tau tib si na tus no. Tsiv kawg kiag nkaus na, plaub kub ntev kawg kiag nkaus. Tus nyuj tu pob ntseg na. Nchaiv Txos Lauj nyob Moob Neeb nyuj na. Npaj siab saib ib pliag seb yog tso nrau cas mam li thaij nej saib dua na. Tso tus no mas pom kwv xwb ntag na. Nyuj nyob hauv zos na, tsis tau pom nrau kiag thiab na. Tuaj txog lawv zos lawv tsis paub tswv thiab na, saib ib chim seb yog tso nrau cas na. No los puav leej yog tus nyuj, xws li nyuj hauv zos thiab tsis paub thiab. Nyuj kej na, npaj siab saib ib pliag tso nej saib na.